Nah ini guys perkembangan si Tomen ya, sudah segede gini lagi tak terasa guys. Ini usia sudah 1 bulan. Ini diadopnya itu usia 10 hari guys. Diadopnya usia 10 hari tanpa disusuin sama induknya ya. Usia 10 hari itu baru melek guys, baru melek matanya ya. Tuh. Alhamdulillah sehat dan gemuk. Ini jantan guys, jantan tuh. Ada anak si Hugo ya.